¿Cómo impactó la primera tormenta invernal de la temporada a Nueva York? La primera tormenta invernal de la temporada cubrió Nueva York con una capa de nieve que comenzó a caer la noche del sábado y continuó durante la mañana del domingo. En algunos puntos de la ciudad se registraron acumulaciones de hasta 7 centímetros, mientras que en zonas periféricas y en Nueva Jersey se esperan nevadas mayores de más de 15 centímetros. El Servicio Meteorológico Nacional informó que la tormenta concluirá el domingo por la tarde, aunque las bajas temperaturas persistirán. Desde el viernes, el Departamento de Sanidad de Nueva York esparce salmuera en las vialidades para mantener la circulación y reducir riesgos. Para más noticias y reportes virales, mantente en 6W News.